Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, ва баӀд. ХӀора де а марха, и маца дӀадолалуш ду, маца чекхдолуш ду. Бакъ йолу Ӏуьйре схьакхетарца иза марха дӀадолалуш йолу хан ю. Бакъ йолу Ӏуьйре иза муьлха ю, иза Ӏуьйра ламаз хуьлуш йолу хан ю иза. Сирло йолуш, жимма сирла яьлла йолу, цул тӀаьхьа йоккхалуш, йоккхалуш, шуьйраллица сирла йолуш, сирла йолуш, и серло кхин а са йолу. ТӀаккха цу хьокъехь Дала аьлла: «كلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل». Я, я, мала, мала, Ӏаьржа тай, кӀай тай, кӀай тай, то есть Ӏаьржа тайнах схьакъасталц Ӏуьйранна аьлла. Бохург ду, серло ю иза боданах схьакъаьсташ йолу. Цул тӀаьхьа марханаш кхочуш де буьйсанна кхаччалц аьлла. Амма бакъ йолу Ӏуьйре схьакхеттачул тӀаьхьа хӀоранна а тӀаьхьа ду массо а марха дохош долчу хӀуманах юхакхетар. Бакъ йолу Ӏуьйре билгал яьллачул тӀаьхьа, баккъал билгал юхийначул тӀаьхьа. Амма стага азан ди-кх, и азан дар тӀедоьгӀна далахь, иза сахьташна тӀедоьгӀна хуьлийла иза, я иштта меттехь далахь, я билггал Ӏуьйре хьан хилли хууш дац-кх массарна. Иштта хьолехь цхьаболу Ӏелимнах даже азан деш долуш хӀума юуш хилла, азан динчул тӀаьхьа хӀума юуш а хилла. ХӀунда аьлча и баккъал Ӏуьйре схьахилар, иза билгал даллалц. ТӀаккха азанца дуссуш ца хилла цара иза, делахь а схьакхеташ йолу Ӏуьйренца дуссуш хилла цара иза. ТӀаккха цу хьокъехь дуккха асараш ю цхьаболу Ӏелимнах, масалан, пайхамар замангахь иштта кхечанахь а цара Билале олуш хилла, масалан, олура-кх бах цхьацца хенахь Билале зудчо, шен хӀума юучу йолуш Ӏуьйкъанна: «أمهل حتى أفرغ من سحوري». Со сайн Ӏуьйкъанна хӀума яийна яллалц собар де, то есть азан ца деш олий. И тӀаккха кхин а шорта даьхкина цу хьокъехь асараш ю, Ибн Хьиббанас дийцина, оха Ӏелица цхьаьна Ӏуьйкъанна хӀума йиира, цул тӀаьхьа арадевлира тхо, «وقد أقيمت الصلاة», ламазан къамат дина а долуш. «فصلينا», оха ламаз дира. Цо тӀе нисдо вай, азан динчул тӀаьхьа цхьаболу сахьабаш хӀума юуш хилар. Иза хӀунда хилла, билгал Ӏуьйре царна билгал яьлла мел йоцу. ТӀаккха иштта цу хьокъехь дийцина, Абу Туфайлас бах, ша Ӏуьйкъанна хӀума йиира шен доьзал долчохь, цул тӀаьхьа Хьузайфа волчу вахара ша бах. Иза Хьарис ибн Аби РабиӀа волчохь вара. Иза цигахь карийра цунна, цо эмкал шура а яьккхина, и шура мелира цо, цул тӀаьхьа дӀакховдийра цо. Элира цо: «Со марха кхаба лууш ву», — аьлла. Цо элира: «Со а ву-кх марха кхаба лууш», — аьлла. Цул тӀаьхьа Хьузайфато и шура мелира, цул тӀаьхьа куьг лаьцна цунна маьждиге дӀавахара иза ламаз азан даллалц. Уже ламаз къамат даллалц, то есть ламаз «حين أقيمت الصلاة», маьждиге дӀавахара иза, къамат ламазан динчу хенахь. То есть ламазан къамат динчул тӀаьхьа маьждиге дӀавахара иза. А цул хьалха азан динчул тӀаьхьа хӀума юуш хилар гойту вайна цо, цо хӀума кхаьллина хилар. Азан динчул тӀаьхьа. И хӀунда кхоллуш хилла цара? ХӀунда аьлча иза Ӏуьйре хьан хилар бохуш долу хӀума, бакъ йолу Ӏуьйре схьахилар бохуш долу хӀума, цигахь хьежамаш тайп-тайпана хуьлу. Цхьаволчунна хьакъаьсташ хуьлу иза, цхьаволчунна къаьсташ ца хуьлу иза, тӀаккха и билггал якъинан и хьакхетта аьлла хаалц, хӀума кхоллуш хилла цара. Декъа цхьана азан тӀедоьгӀна а доцуш, иза хьакхетар ларъеш хилла цара Ӏуьйре, бакъ йолу Ӏуьйре. ТӀаккха, амма нагахь санна хӀинца тахана деш долу азан билггал шен хенахь деш дуйла а хууш, тӀаккха шен хан ларъеш дуйла а хууш, иштта хӀума далахь, тӀаккха азан дарца бакъ йолу Ӏуьйре схьакхетта хуьлуш ю, тӀаккха яа хӀума яарх юхакхетар ву и стаг. И марха дӀа маца долу хьуна аьлча, цунна хан дӀа маца йолуш ю, иза малх чубузарца. Малх къайлабели-кх, тӀаккха марха даста мегаш ду стагана. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا أقبل الليل من هاهنا وأدبر النهار من هاهنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم». Нагахь санна буьйса хӀокху агӀо тӀе а ягӀахь, де хӀокху агӀо дӀа а додахь, малх чу а бузахь, тӀаккха марха достур ду марха лоцучо, марха лаьцначо. Иштта кхечу риваятехь деана: «إذا غابت الشمس من هاهنا وجاء الليل من هاهنا فقد أفطر الصائم». Нагахь санна малх къайлабаьлча, буьйса хӀокху хенахь хӀокху хьан тӀе а ягӀахь, тӀаккха марха достур ду марха лаьцначо аьлла. Цундела марха лоцуш волу стаг, иза хьажа веза баккъал Ӏуьйре схьахиллийта, ца хиллийта. Цунах хьажа везаш ву иза дикка. Ӏуьйре схьахиллачул тӀаьхьа хӀума а юуш Ӏан везаш вац иза. Иштта малх чубузар хьокъехь а, и хьажа веза баккъал малх чубуьзна те, я ца буьзна те. Я ша хьажа веза иза, я тешаме волуш волу муаззинан тӀетовжа веза иза. Иштта муаззин ву иза, нехан марха хьокъехь ледарло йийр йоцуш волу. Амма нагахь санна декъа азанне и ладоьгӀуш валахь, телефончухула хуьлийла иза, я радиочухула хуьлийла иза, иштта, масалан, радио я цхьа бусулбанех каналаш долуш йолу, цу чухула азанне и ладугӀуш валахьа, цунна тӀетовжа а мегар ду цунна, нагахь санна и тешаме ялахь, шайн ламаза хан хӀума нийса ларъеш уьш тӀетовжийла церан ялахь. Цара азан дарца хуур ду цунна Ӏуьйре схьакхеттий а, цара маьркӀажа ламазан азан дарца хуур ду цунна малх чубуьзний а. Иштта мегар ду сахьташ хуьлийла иза, я ламаза хенаш хуьлийла иза, цу тӀетовжа нагахь санна и хенаш, и ламаза хенаш нийса ларйина, нийса хьаьжна ялахь. Цхьайолу меттигашкахула чӀогӀа деха денош долуш, Норвеги санна, масалан, тӀаккха Бельги, Норвеги, в общем, Европа хьалаьцча, чӀогӀа деха хуьлу цигахь, цхьацца хенахьа деноша 20 сахьтал дахлуш а хуьлу цигахь. Иштта болчу наха шайн марха кхобур ду оцу долчу дийнахь. ХӀунда аьлча Ӏуьйре схьакхеттачул тӀаьхьа малх чу буззалц кхаба дезаш ду и де. Иштта кеман тӀехь волу стаг, масалан, хьалаваьлча, цо хьалаваьлча молх гур ма бай цунна чубузаза. Цо марха шен кхобур, шен марха достур дац цо. ХӀунда аьлча и малх чубузарца дац аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Сан махкахь, со волчу махкахь, со тӀема ваьллачу махкахь хӀинца пхиъ даьлла, пхиъ даьлча малх чубузур аьлла, сахьтана тӀетевжар вац иза. Да, цу нахана-м чубуьзна иза. Царна гуш бац иза, царна чубуьзна гуш бу уьш. Амма лаккхахь хьалаваьлла волчу хьуна гина ма бац и чубуьзна, хьуна хӀинца чубузаза гуш бу иза, масалан, боху вай. Цундела ахьа марха достур дац, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, малх чубузуш дац аьлла. Хьуна гуш бац иза чубуьзна, хьуна схьакхетта гуш бу иза, масалан. Амма стаг нагахь санна цхьа я хан яц цуьнга хьажа, я цхьа агӀо яц, я малх схьакхетча, я Ӏуьйре схьакхетча, масалан, и Ӏуьйре схьахиллий ца хаьа цунна, я малх чубуьзний ца хаьа цунна, мархаш йолуш, я догӀан де ду иза, тӀаккха я цхьа йовха махкашкахь Ӏаш волахь, гӀум гӀеттина, масалан, чан айъелла хан ю иза. Иштта долчу меттигашкахь я чувоьллина стаг ву иза. Цо хӀун дийр ду? Цо ижтихӀад дийр ду-кх шегара, хӀокху хенахь Ӏуьйре хилла аьлла, цул тӀаьхьа шен сахьташ хьожийла иза, я хенаца, масалан, дӀай-схьай хьаьжна хуьлийла иза, хӀинца малх чубуьзна хир бу-кх аьлла хеттачу хенахь, тӀаккха дукха йолу шен ойланна тӀетевжина, шен ориентаци лацалуш йолу хӀуманца хьажа а хьаьжна марха достур ду цо. Ткъа нагахь санна стаг цхьана махкахь вара иза. Масалан, Нохчийчохь ву хьо, ламазан молла кхайкхий, маьркӀажа ламазан молла кхайкхий, масалан. ХӀинц-хӀинц, хьо кеман чохь хиъна Ӏаш ву. Ахьа хьайн марха даьстий. Цул тӀаьхьа кема хьал айдича, малх гина хьуна. Иштта меттехь хӀун дийр ду ахь? Хьайн марха кхидӀа дӀакхаба деза ахь, или ахь даьстина долчу мархана тӀехь кхин цхьа хӀума а доцуш хьайн кхидӀа хӀума яа мега хьуна? КхидӀа хӀума яа мега хьуна. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? Малх чубуьзчи, فقد أفطر الصائم. Марха долчо марха даьстина аьлла, то есть марха дастор ду цо. Цундела хьуна малх чубуьзна ган ма гина, и малх чубуьзна я тӀетевжина хьо кхечунна. Всё, хьо марха даьстина ваьлла. Цул тӀаьхьа хьо тӀема ваьлча, и малх хьуна гаро, хьуна тӀедожош дац кхидӀа и дӀакхаба. Малх чу бузале, масалан, кема тӀема деле, малх чу бузале. КхидӀа лакха хьалаваьлча, и малх гуш бу-кх хьуна. Дем хьуна дахлур ма дай, хӀунда аьлча лакхахь волчу стагана малх чубузар иза дикка тӀаьхьа хьело. Иштта хьолехьа, ахь и демел дахделлехь, марха дӀакхобур ду ахь, малх чубуззалц. ХӀунда аьлча малх чубузар аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, марха дастар хьокъехь. Ва цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.